Om Swastiastu. Om Swastiastu, rahajeng semeng Ibu Guru lan semeton sinamian, sané mangkin titiang lan kelompok titiang jagi nyinahang angga. Titiang mawasta Ni Putu Nadia Lista Putri, absen 30. Titiang mawasta Gabriel Faldo Wen, no absen 7. Titiang mawasta Komang Rati Gantari Pratnya Dewi, no absen 25. Titiang mawasta Made Ramana Putra Nugraha, absen 16. Ngiring saksiang mini vlog titiang sané mamurda pikobet kahanan krama Baliné dumun lan mangkin. Dani. Om Swastiastu, Pak. Suksma antuk galahnyané kapicayang ring tiang. Nunas lugraya tiang ngenalin déwék. Wastan titiang Ramana Putra, titiang saking SMA K Kristen Harapan. Ya. Tujuan tiang mriki jagi nunas harapan galah. Carahan, ya. Inggih, jadi wawancara sareng Bapak ngenani indik Bali. Bali jani lan Bali lu. Ah, nika, Pak. Yéning Bapak suca lan wénten galah, tiang mohon pitulung indik wawancara puniki mangda prasida mamargi lancar. Pertanyaan pertama, duk riin suasana désa iriki kadi napi? Ah, nika, Pak. Kantun sepi, napi sampun ramé sakadi mangkin? Ah, kénten pun ya. Nggih, Bapak. Ada kena kan suasana ada sekarang, mungkin kan agak-agak sepian, tidak seperti yang dulu gitu. Gitu. Pertanyaan kedua. Yang kedua, yang paling Balinya aman, jaga Balinya, jaga keamanan kan begitu. Gitu. Selanjutnya, duk riin kan sawah miwah taru ageng kantun akéh, punapi pikayunan Bapak nyaking alam Bali sané mangkin? Mangkin dan wénten acara napi, acara napi. Yang penting apa, aman, setia gitu. Oh, gitu. Rikala jagi malancaran utawi maringi duk riin, kalau malancaran, ya terlalu banyak angkut, banyak, sekarang banyak sepeda motor gitu. Oh. Tidak seperti dulu sampai sekarang, sekarang udah sepi sekarang dikit. Aman dikit. Manut lihat Bapak, napi mabinayang parilaksana teruna-teruni mangkin sekarang sareng duk riin? Nggih, yang penting jaga aja keamanan gitu. Ah, gitu. Napi pangapti Bapak majeng ring Bali, ring pungkur mangda adat Bali tetap lestari? Nggih, yang penting rahayu sareng samian gitu. Ah, gitu. Napi soroh permainan sané ketah mainang ring désa? Ada tuh bebas soalnya. Adanya sama soalnya. Ada apa boleh, ada bebas soalnya. Adanya bebas. Duk riin yéning wénten karya ring banjar, setata gotong royong, nggih. Nggih, wénten deh gotong royong, ada PKK banjar. Oh. Ada jombang. Napi tontonan utawi hiburan sané pinih seneng ring antuk Bapak? Wéh, samian kan samian. Oh. Tergantung orang gitu. Ada pendidikan anak muda-mudi gitu. Gitu. Sira éling duk matumbasan ring pasar, harga ajeng-ajeng ring. Makai harganya terlalu mahal harganya. Terlalu mahal harganya. Dadosnyané, selanturnyané, Bali sampun akéh ngamargiang pauwahan sakadi margi-marginé sayan ramé antuk kendaraan lan pangargan ring pasar sayan nincap. Taler sampun wénten pauwahan ring dolanan sané kaplajahin jadma. Dumun punika wantah parindikan sakadi kaléréng, nanging mangkin punika nyarengin teknologi IT. Asapunika pamuput pinarta kelompok titiang. Om Santi, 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 Om.